Wawazfumu lero ndabwani nkhani yake khuzana ndi mnyamata Ushu. Mnyamata ameneyu chibwezi chake champanga chipongwe. Mnyamata ameneyu amachokera ku Nigeria, dzina lake ndi Manze Otis Ibania. Mnyamata ameneyu amakhala kunja ku UK, nthawi zonse amapita ku Nigeria ndi cholinga choti akaone anthu. Ndi tsiku lina atapita ku Nigeria adakumana ndi mtsikana uja chibwenzi chinayambika, china chilichonse chinali bwino. Amacheza ndipo akhala akucheza kwa nthawi yayitali. Ndi nthawi zonse amapita kunja kenako abwerako, apita kunja kenako abwerako. Ndi akhala panga zimenezi kwa zaka 4. Amanthandiza mtsikana uja mu china chilichonse, ku nkhani ya zovala, chakudya, ndrama amamupasa. Mapulani awo adali okwatirana. Ndi mwezi uno mnzake wa mnyamata uja amapita ku Nigeria, mnzakeyo amachokera kunja. Zotsatira zake mnyamata uja adamuimbira foni mkazi wake kuti kuli mnzanga akubwera kumeneko. Mnzangayo amakonda kudya zakudya za chilokolo achina eba. Ndi chonde akafika ku Nigeriyako ndikuza hotelo imene akukhala, ndikutumizira ndrama ungule zinthu zofunika umphikire chakudya cha chilokolo. Anati okay chabwino. Ndi mnyamata uja adafika ku Nigeria. Atafika adamuimbira foni Ebania, ndafika ndili ku Nigeria. Anati okay chabwino, ndikakaye ndimikizane ndi mkazi wanga. Anamuimbira foni mtsikana uja, wakukozeka chakudya ja chikoza? Mtsikana uja adati eya ndachikoza chakudya. Anati okay chabwino, mnzangayo ali ku hotelo iyi, tapita kumeneko ukampasire chakudyacho. Mtsikana uja adapita ku hotel. Anafika pa reception, adauza kuti ndikufuna munthu amene akukhala ku room namba yakuti. Kenako adaimba foni anthu apa reception aja kuti kwabwera mtsikana akuti abwesa chakudya, akufunani. Mnyamata uja adanena kuti muzeni mtsikanayo abwere ku room. Adamperekeza. Mlamboli mtsikana uja akumane ndi munthu uja pa reception, adavomereza zopita ku room. Atafika pa room paja adayima panja. Ndi munthu uja adatuluka, kenako adayamba kucheza izi ndizi. Zotsatira zake munthu uja adamuza mtsikana uja lowa mkati. Mtsikana uja moyo mokana adalowa mkati, adampasa mowa umodzi, adayamba kumwa. Ndakumwa amacheza izi ndizi. Zotsatira zake mnyamata uja adamuza mtsikana uja, uziwa chani, ine ndofuna ndikugone. Mtsikana uja adanena kuti nzanu amene andituma kunoku ndi chibwenzi changa, ndipo pano patupanga mapulani okwatirana. Dolo uja adanena kuti ayiwe zimene zichitike kuno iye uja sadziwa china chilichonse, chifukwa chakuti kuno kuti pa anthu awiri iwe ndine. Mtsikana uja ankapitiriza kukana zimene sindingapange izi ndizi. Zotsatira zake mnyamata uja adalusa 200k naira kumpasa mtsikana uja. Mtsikana uja chongona ndrama zija. Zotsatira zake adavula. Mnyamata uja akupitirizabe kuyankhula. Zotsatira zake mnyamata uja adamgona mtsikana uja. Anamugona makondomu atatha. Monga mukudziwa anthu agwira ntchito mu mahotel amakhaso ndi mahaso awo ngati makondomu izi ndizi amagulitsa. Adamwitana mnyamata mmodzi, tabwera kuno ligulitse kondomu. Mnyamata uja adamgulitsa makondomu ena, anagwisa ntchito, anagonana, anamaliza. Atamaliza mtsikana uja adanyamuka umapita. Ndi amakhala ngati china chilichonse chinali bwino, amakhala kumalumikizana ndi chibwenzi chake izi ndizi. Mnyamata uja adakhala ku hotel kuja mpaka anabwerera. Atabwereranso amakhala kunja kuja pamodzi ndi mnzake uja. Mnzake uja samadziwa china chilichonse. Ndi mnzake uja adapanga chiganizo chopita kwawo ku Nigeria. Atafika kumene kuja adakafikiranso ku hotel yomweja. Adamuimbira foni mkazi uja, ndafika ndili ku hotel yakuti tandipeze. Mtsikana uja mwachizolowezi adasamba bobo, adapita ku hotel kuja. Atafika adakumana mamuna wake, adayeza izi ndizi, anadya binzi. Atamaliza kudya binzi, mtsikana uja adapanga chiganizo chopita kwawo. Ndakupita kwawo, mnyamata amene adawagulitsa makondomu poyamba paja adamuona mtsikana uja. Mnyamata uja adapita kwa mwini wake mtsikana uja, anakamuza kuti koma ndi mtsikana amene yuyu ndaoneka bwino kwambiri. Mnyamata uja adanena kuti ndaoneka bwino kwambiri, ndikudziwa. Kenako adamfunsa, ndi mchemwali wako kapena inali hook up chabe? Iye uja nalodabwa, ukuti hook up utanthauza chani? Anati mkazi amene iluso koyamba bwera kuno, anabwera koso akakandika chiwiri ndi munthu wina. Anafunsa, anabwera kunoku kulumu kumwamba kuno? Anati eya. Mnyamata uja adanena kuti anabwera chakumamawa, adachoka chakumadzulo, ndipo makondomu ndidawagulitsa ndine. Zotsatira zake iye uja analodabwa. Zotsatira zake adamuimbira foni mtsikana uja. Atamuimbira foni adamfunsa, kodi iwe kulumu kuja udachoka nthawi zanji? Mtsikana uja atadziwa kuti yalakwa adangodula foni. Kenako iye uja adaimbira mnzake uja
kumfusa kuli mbale ndi mtsikana uja zinatha bwanji. Unadya binzi? Nyamata uja adali eya. Kodi mkazi uja sadakuuze zoti ineyo ndi chibwenzi chake? Iye uja adanena kuti sanandiuze china chilichonse. Inenso ndinkangona ngati basi mkazi uja anangobweza zimene zichazo. Sindimadziwa zoti nchibwenzi chako. Zotsatira zake mkuluyo wasintha mapulani akuti samukwatira mkazi uja. Mnzake weniweni anadyera binzi. Ndiyenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake mutengere phunziro. Atsikana pali zinthu zina zake zimakhala za 2 minutes koma zimakuonongerani tsogolo. Mtsikana ayutu apapa adaluza chifukwa chakuti mkuluyo adali ndi mapulani omukwatira ndi cholinga choti amtenge azikakhala naye kunja. Apapa mapulani aukwati abalalika. Akuluakulu musanapange zinthu za 2 minutes kumaganiza zotsatira zake kodi zikhala zotani. Osamaona za lero kumaona za mmawa zimene zikubwera ndi zotani. Khala nosamala muchina chilichonse chimene mukupanga guys.